Mulungu wanga, Mulungu wanga, Mulungu wanga, wosunga Israeli, Mulungu wamkulukulu zedi oposa milungu ina iliyonse ya pa dziko lonse lino lapansi lino. Inu Mulungu wanga, Mulungu amene simmagona, Mulungu amene simmaodzera, Mulungu amene mumamva, amene mmachita, amene mmatha, amene mmakwanitsa, amene kulibenso Mulungu wina amene angafanane nanu. Ndikuyamikeni mammawa uno monga mwa chikondi chanu, ndikulemekezeni monga mwa zifundo zanu zosatha. Ndilambire dzina lanu pamaso panu, Yehova Mulungu wolenga kumwamba ndi dziko lapansi. Likakule dzina lanu, likapose mayina onse, inu mwini chiyanjano, odabwitsa mfumu yolenga, amene muli ndipo mudzakhala ku nthawi zosatha. Talandirani ulemu pamaso panu, Yehova, mmawa uno. Lemekezekani, tamandikani, mfumu yolenga kumwamba ndi dziko, inu mwini chilengedwe chonse, amene simakwiya msanga ndipo simakhumudwa msanga, Mulungu woleza komanso Mulungu wodekha, Mulungu womvetsera, inde kulira kwa ana anu komanso kudandaula kwa ana anu, Mulungu okhazikitsa chikhazikitso chodabwitsa pamaso pa ana anu. Inu Mulungu wodzetsa mtendere, Mulungu oteteza komanso ofungatira, Mulungu amene simadya nsima komanso simagona, simaodzera. Kulibe ku dziko lapansi kuno Mulungu amene angafanane nanu. Wasowa Mulungu wonga inu, inu ndinu nokha basi. Tikulemekezeni Mulungu odabwitsa oposa china chilichonse. Kotero mmawa uno wa mtengo wapatali, Yehova Mulungu wa makamu, Mulungu woopsa, Mulungu woliza mabingu, Mulungu wosuntha mapiri, Mulungu wogwedeza, Mulungu womene mmagweretsa ndi chivomerezi pa dziko lonse lapansi. Kotero tikuyamikeni, tikutamandeni, ndikulambireni Mulungu pamaso panu mmawa uno, popeza ndinu Mulungu amene munali ndipo mudzakhala ku nthawi zosatha. Inde chikondi chanu nchimene chililicho, chikondi chodabwitsa, chikondi chimene sichimafanana ndi chikondi cha ana anthu, molingana ndi mmene mulili. Yehova Mulungu wa makamu, ndadza pansi pa mapazi anu, posatengera kuti ndine munthu wochimwa amene ndili machimo ochuluka, mmawa uno wa mtengo wapatali. Kotero tamvani Yehova, kukondwera nanu, kukulemekezani, kukutamandani, kukopeka nanu mtima, chimwemwe, chilambiro. Mulungu wodziwa kudyetsa, kusamalira, kuchiza, inde kuteteza, kukusa nkhosa, inde pamaso pa mwana wanu Yesu, Yesu mwamuna wa mtanda wolemekezeka, mfumu ya ulemerero, amene munasiya ulemerero kumwamba kubwera kuno ku dziko lapansi kudzazunzika chifukwa cha ife, kudzaphedwa chifukwa cha ife, kutonzedwa chifukwa cha ife, kumenyedwa chifukwa cha ife, kunamiziridwa chifukwa cha ife, koma simunatope, simunaleme, munachitabe chomwecho. Monga inu mfumu yolenga kumwamba ndi dziko lapansi, amene mukunena kuti munabwera pa dziko pano kudzasakasaka chotayikacho, inde Mulungu wanga, simunabwere kwa anthu olungama, koma munabwerera kwa anthu ochimwawo. Kotero lero lino mmawa uno wa mtengo wapatali, Yesu mwamuna wa mtanda, ndikulemekezeni, ndikulambireni kuti mulandire ulemu wopatulika pamaso panu. Mulandire ulemu, mfumu yolenga kumwamba ndi dziko. Mulandire ulemu ndi kulemekezeka modabwitsa mochokera kwa inu, posawerengera mphulupulu zathu zimene tili nazo, posatichitira ife chowawa choyipa pamaso pathu. Kotero inu mfumu yoyamikika, mfumu yachiyamiko, mfumu yachiyanjano ya dziko lonse lapansi, ya mtundu wonse wa anthu, amene munayimirira mchifundo komanso mkukoma mtima komanso mkuleza mtima kwanu. Kotero ulemu upite kwa inu, Yesu mwamuna wa mtanda, amene nthawi zonse mmatiyimirira ku mpando wakuchifumu, kutilemekeza komanso kutinenera zabwino pamaso pa Atate wanu. Inde ngakhale dziko lonse lapansi, timakudalirani ndipo timakuyamikani. Ngakhale Satana atatizunza motani, ngakhale Satana atatikwenya motani, ngakhale Satana atatiwononga motani, koma Yesu timakudalirani ndipo inu mumatidalira, mumatiyang'anira, mumatitetezera, mumatiyimirira ku nthawi zonse za msautso. Lero tadzani Yesu mchipinda chino mu nthawi ino yakummawa imene Ambuye Yesu ndikufuna kuyankhulitsana nanu mammawa wa mtengo wapatali, kumene ndikufuna kutula nkhawa zanga, kumene ndikufuna kutulira nkhawa zananu zimene Mulungu zawalemetsa m'mitima yawo. Inde ku dziko lonse lapansi, kuliyang'anira dziko limodzi la South Africa molingana ndi mmene zilili pano pa dziko lapansi, inu Ambuye wanga Yesu, pa dziko lapansi pano palibe mtendere. Pa dziko lapansi pano mtendere kulibeko. Pa dziko lapansi pano mtendere udachoka nanu. Monga inu mfumu yolenga kumwamba ndi dziko lapansi, Yesu amene munayankhula momveka bwino kuti ndi inanu limodzi malo ano, kuteko ndidzakuchokerani, ndidzapita kumwamba mu nthawi yake yoyikika. Ndipo ndikupita kwakukonzera malo. Inde, ndidzabweranso kakutengani, pakuti pa dziko lapansi pano sindinakusiyeni mtendere, mtendere ndanyamuka nawo. Inde, taonani Yesu, pa dziko lapansi pano palibe mtendere. Inde, kukangana, kuphana, kunyozana, kumenyana, Ambuye, kuonongana, kusalana, mitundu ndi mitundu kutonzana, Ambuye. Inde, kulibe chikondi ku dziko lapansi, chikondi ndikulibe. Chikondi munayenda nacho Yesu, mwamuna wa mtanda. Ndikupemphera mmawa uno wa mtengo wapatali kuti inu Yesu mwini chikondi, inu Yesu mwini chiyanjano, inu Yesu mwini mtendere, inu Yesu mwini kukoma mtima, inu Yesu mwini kuleza, inu Yesu mwini kufatsa, kudekha, inde, chikondi chodabwitsacho, Yesu mwamuna wa mtanda, tayendani pa dziko lino lapansi. Tayendani Mesiya ku dziko la South Africa. Tayendani Yesu, chikondi chodabwitsa chanu tabweretsani pa dziko limeneli. Atate, tadekhetsani mitima ya anthu yawa. Tachitirani chokoma Mesiya, mfumu yolenga kumwamba ndi dziko. Dziko limeneli tachitirani chotikomera ife Yesu pa dziko lino lapansi, pakuti ana awo anthu Mesiya pa dziko lino lapansi onse adadalira dziko limeneli kuti inde, ndiye ku dziko kokathamangirako kokapeza Mesiya chakudya cha tsiku limenelo. Koma taonani Yesu, mfumu yolenga kumwamba ndi dziko, molingana ndi dziko mene likuyendetseredwera ndi anthu, Ambuye, dziko lafika potere. Inde Mesiya mfumu, sizachilendo pamaso panu, pakuti nokha munanena kuti kudzatero ndithu masiku omaliza. Koma tsono ndikupemphera kunena kuti Yesu, mudzikoli muli anthu Mesiya okulemekezani, muli anthu Yesu amene amadya za uthenga wanu, amene amamva za mawu anu, amene amakhulupirira za inu, ena osakhulupirira nkomwe. Mesiya mfumu yolenga kumwamba ndi dziko, ena sanapulumutsidwe nkomwe, koma akuphedwa Yesu kumabwera kwa inu, akuthamangitsidwa mwachipongwe Yesu, ngakhale okhulupirira omwe Yesu akuphedwa pamaso panu Yesu. Taonani Yesu, ku dziko lino lapansi zimene zachitika Yesu, koti ngakhale munthu sakusamalanso za moyo wa munthu. Inde, munthu waopsa pa dziko pano kobolanso chinyama, Ambuye, ndipo chinyama bola pano, Ambuye, inu munthu sangathe kuchiopa konse. Koma lero munthu ndi munthu mnzake akuopana chifukwa sakusamalanso za moyo wa munthu. Koma Yesu, ngati mbatetezera chinyama, what about munthu Yesu? Mungamtetezere motani Yesu, ngati muli ndi malamulo onena kuti Yesu, munthu asaphe chinyama china chilichonse, pakuti chinyama sichiyenera kuphedwa konse? Koma taonani, munthu akupha munthu mnzake. Inu Yesu mwamuna wa mtanda, musakhale chete pa dziko lapansi pano. Achuluka maliro amene akuliridwa pa dziko lapansi pano, inde, moponda chiyembekezo, inde, mwatsankho, kumangidwa Ambuye, kuzunzidwa, kutsekeredwa ndende Mesiya chifukwa cha dzina lanu Atate kuno ku dziko lapansi. Kotero mfumu, ndalira pa mapazi anu kuti musakhale kutali osanena kanthu. Yesu, muchite nacho Yesu ichi, muyende nacho Yesu ichi, mupange inu Yesu, inu musakhale du osanena kanthu. Onana namuna ndi akazi kusautsika mtendere, ngakhale ndi ana ang'onoang'ono omwe ndikunena pano adzitsekera m'manyumba ngati ali mundende Yesu. Dziko lanu lija Atate, kudzidulirana malire ife anthu opangidwa tokhatokha, Ambuye, tingakhale motani pa dziko lapansi? Tingachite motani pa dziko lapansi? Tingapange bwanji Yesu ngati inuyo mutaponda kuyimirirapo? Tingachite motani kodi Yesu ngati inu mutaponda kuyendapo? Yesu mwamuna wa mtanda, tayankhulani ndi anthu anu, tayankhulani ndi dziko lanu, tayankhulani ndi mitundu yonse ya wanthu, pakuti mitunduyi mukuidziwa ndinu. Inu nokha ndi amene munayika mitima ya anthuwa. Ambuye Yesu, Mulungu wodziwa kusintha, ngati munamsintha Saulo, kodi mulekeranji kuwasintha anthu yawo? Ambuye Yesu, tasinthani. Inde, ngakhale alolepereka kuwasintha, koma chitani njira ina yodabwitsayo kuti anu anuwa Mulungu angatetezeke, asamalidwe Mesiya mfumu, asamalidwe anthu anu Yesu, asamalidwe Yesu. Mukumbukire miyoyo yawo, mukumbukire Ambuye Yesu, mukumbukire thandizo lawo, mukumbukire kutumikirani, mukumbukire ntchito ya manja anu, mukumbukire Yesu za uthenga wanu Yesu. Kumbukirani mfumu, alanditseni ana anu. Musakhale kutali osanena kanthu, musakhale chete Yesu, osafotokoza china chilichonse. Ngati kuli kulakwa kwa ife, Ambuye, ndikupepesa pamaso panu. Ngati kuli kuchimwa Yesu, ndineneratu kuti pepani Ambuye, muchitire Mwachitira chifundo anthu onse Atate, mwakhululukire mfumu, akusowa mtendere Yesu, aphinjika Yesu, angayende motani kuti adzafika kuno, pakuti ziphinjo zachuluka, zowawa zachuluka, achinga m'misewu, kuopa Ambuye kuti adutsa bwanji. Kodi Yesu, inu simuli oposa anthuwa? Kodi Yesu, inu mungafanane nawo? Chilipo china chakuchimani mwa anthuwa? Chilipo chakukanikani? Kodi Yesu, tachitani Ambuye kuti dzina lanu lilemekezeke. Tayankhulani nawoni Yesu, tathetsani izi Yesu, tachotsani Ambuye inu, tayikani mchitetezero, tayikani chimwemwe, tayikani mtendere. Chabwino, mukapatse mpata kuti kanthawi katsalaka Ambuye anthu anu kapena nkutheka mwina afike kuno Ambuye Yesu. Inde, chabwino, kungothetseratu kuti zikhale chete, zikhale kutali. Talowererani mitima ya anthu onse amene amayang'anira dziko limeneli, ngakhale amabungwe, ngakhale ena aliwonse Ambuye. Inde, mapresidenti, nduna, mapolisi, mafumu, musaumitse mitima choncho, musalole kuti aumitse mitima anthu anzawo ali ngati mene aliliwo. Athandizeni Yesu, ndalira pamaso panu Yesu. Yendani Yesu, chitani Yesu, pangani. Zikomo Yesu, zikomo Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Muneneranji, muneneranji kuti lakulakani dziko lapansi Yesu? Muneneranji, muneneranji mfumu, ngati lakulakani inu Yesu dziko? Nanga anthu anu lingakula lingalake motani? Munganeneranji Yesu mawu awo Atate? Ah, mfumu yanga, ndipepesa ine kuti pepani Yesu, ndipepesa ine kuti pepani Yesu. Mwayang'anira anthu anu Yesu, mwachitira chifundo Yesu. Dalitsani anthu anu onse amene akutumikira maka popereka thandizo dziko limeneli pofuna kupulumutsa anthu anu. Ambuye, mwadalitsa anthu onse amene akuchita ichi, mudalitsenso amene ayimirira Ambuye ndi kukhudzika munyengo imeneyi. Mwadalitse ngakhale onse amene alibe chifundo. Ambuye, mwapatsa mtima wa chifundo, mwapatsa chikumbu mtima Atate, kuti akhale nawo mtima wa chifundo wotere Yesu. Zikomo mfumu. Lengezani msonkhano wanu, lengezani msonkhano wanu, lengezani msonkhano wanu Yesu. Ukhale bata, likhale bata, likhale bata dziko lanu Yesu. Yendani pena paliponse mwanga mmene mudayendera pa nyanja. Khudzani Yesu anthu anuwo, akhale ndi mitima yoleza mufuniramo Ambuye, osati kufuna kwangayi. Ndiyamike kukoma mtima kwanu Atate. Inde mfumu aleka kumwa dziko. Lembani, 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 lembani pene mukufunira. Mulikumbukira pemphero langa ine, mulikumbukira pemphero langa la tsiku la lero. Mwalanditsa Mbuye ine, mwalanditsa anthu anu Yesu, mwachitira chifundo Yesu. Muyika njira mosowa njira, munjira monse muletse ngozi, muletse ngozi, chifukwa anthu ena kunyamuka bwinobwino mabwera kwawo, koma ngozi zikwachitikira munsewu. Nayenso Satana wapezapo njira. njira. Koma ndipemphera pamaso panu kuti Yesu musakhale chete osanena kanthu. Mulimbane nako, kulimbana nako kabwino, kufikizana na mondo onse mutakhazikitsa bata monga mmene Mulungu mukuyankhulira. Inde, ndathokoza, ndayamika, ndakondwera. Chimwemwe chikhale kwa inu, inu mwini zonse, inu mwini mtendere, inu mwini chuma, inu mwini dziko. Ulemu ndi wanu, zonse ndi zanu, palibe chokukanikani Yesu. Ndathokoza chifukwa cha chilimbikitso chanu. Mtendere ukhale kwa inu, Ambuye wanga Yesu, mwamuna wa mtanda. Ndimakopeka nanu mtima Yesu, mukayankhula zinthu zimachitika. Mulemekezeke Mfumu, chifukwa simudayankhula zachabe, koma mwayankhula za mtendere. Inu mumamva pemphero la ana anu Atate, mumamva kulira kwa anthu anu Yesu, mumamva Ambuye adani akasweka mtima. Inu Atate, musakhala chete osanena kanthu izizi. Mukumbukire Yesu, kudzikoli kuli atumiki anu osiyanasiyana. Mukakumbukire, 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 musawasiye choncho ayi, musawaleke Yesu. Monga mene munapulumutsira ana a Israeli, chomwecho muwapulumutse iwowa, muwathandize. Ah, ah, muwathandize, muwakumbukire nanga, muwapulumutse. Ii, zikomo, zikomo, zikomo Yesu, zikomo, zikomo. Bye bye, bye bye, bye bye. Ah, mtendere ukhale kwa inu Ambuye, Ambuye inu, mtendere ukhale kwa inu. Anthu amangidwa ali ndende chifukwa cha dzina lanu le. Sindingasiye kuyankhula, sindingasiye kunena, sindingasiye kudandaula. Atsekeredwa, atulutseni, atulutseni inu Yesu. Muchite chokoma kuti dzina lilemekezeke ku dziko lino lapansi. Ana anu asanafika pakukayikirani, asanafika pakukayikirani, ena ngachikhulupiriro chochepa akhoza kugwa m'manja mwanu. Mukaleletse msautsowu, mutsuke nawo Yesu. Mukumbukire ntchito yanu, mukumbukire ntchito ya manja anu. Munene kwa Atate kuti anthu anu ndi ntchito ya manja anu. Mukaleletse asaphedwe mu dzina la mphamvu Yesu. Koma ngati kuli kudza kwanu, zichitike monga mwakufuna kwanu. Koma ngati chili chipwirikiti, Ambuye Yesu, chitani monga Mulungu mufunira. Ndapemphera, amen. Mfumu yanga. Onani, pakuti diso langa ndikupenyani, ndipo ndikuwuzani kuti ngati mwana wanga adzabwera kudzakutengani inu, nadzakupezani kuti muli kali wochimwa, koma ndikuwuzani kuti simudzaona ufumu wanga umene ndakukonzerani inu. Ine ndine Yehova Mulungu wanu, amene ndinatulutsa ana a Igupto ku ukapolo. Ine ndemwe ndi amene ndikutulutseni inu ku mavuto amene muli nawo. Taonani, pakuti Satana wadza ku dziko lapansi kuno kufuna kukuwonongani koopsa. Komatu awononga ngakhale zokhulupirira. Koma tsono ndili nanu kukuchenjezani, kunena kuti, Imani pa mawu amene ine ndikuuzani, amene akutsimikizirani Mwana wanga Yesu kukuuzani ichi. Pakuti thambo ndi dziko lapansi zidzapita, koma mawu anga sadzachotsedwa ayi. Kodi inu mumva zomwe izi ndikamba nanu? Koma mudziwa kuti ine dziko lapansi ndi langa la ine, ndipo ine mapazi anga ndinapondera pa dziko lapansi lomwe lino. Komatu ndikuuzani kuti palibe munthu wina amene angadza kwa ine koposa kudutsira kwa Mwana wanga Yesu. Mverani uphungu wake. Pakuti anthu ambiri simuziwa. Simuzindikira Iye. Koma nditi, ngati simuzindikira Iye, Inenso simundizindikira. Pakuti yense amene adzakana Iye wolonjezedwayo, iyeyonso wakana Ine Yehova. Pakuti ine ndi mwana wanga Yesu tili amodzi. Mverani Iye, Ine ndine Yehova. Onani, pakuti dziko lapansi ladzala ndi ulemerero wanga, ndipo zonse zili m'menemo ndi zanga. Mitengo imene muipenya inu imagwedera, imasonyeza kulambira. Uwu ndi ulemerero wa Ine Yehova. Ngati inu mudzasiya kundilemekeza Ine ndi kundilambira, Ine sindidzasowa wondilambira Ine, pakuti Ine, Ine ndine Yehova, amene ndipanga zonse zimene muzipenya ndi maso anu. Ndidapanga ndekha ntchito ya manja anga imeneyi. Panalibe china china chilichonse chondilaka Ine konse ayi. Tsono ndikuuzani inu, kunena kuti, ngati mufuna kubwera kwa Ine, kwa Mulungu wanu Yehova, amene ndili Ine, mverani mwana wanga Yesu, ndipo mukachita chimenechi. Pakuti anthu ambiri, ngakhale makolo anu, analalamika atafuna kumva zimene inu muzimvazi. Inu muli ndi mwayi, pakuti izi mukuzimva nokha, ndipo tsiku lomaliza mutadzasowa chowiringula mudzakhala inu. Oh, sitikuona pamene kuno kuno Yehova. Onse okhulupirira inu ali wopulumutsidwa. Mudzakhulupirira bwanji za Ine pamene inu simuchita za Ine? Pakuti Ine ndikulamulirani inu kuti muchite chimenecho, koma inu simuchita konse ayi. Pakuti ndinakulamulirani kunena kuti, Ngati mudzamva zimene ndikuuzani, nimusunga malamulo onse amene ndidakulamulirani, monga amenewa, mudzachitanso chimene Ine ndidzachifuna, ndipo mudzachikwaniritsa konse. Koma ngati simusunga malamulo anga onse khumi amene ndidakuuzani inu, inu muli naye wina amene mumamdziwa, ndiye Mulungu wanu, wosati Ine konse ayi. Pakuti Ine ndifunitsitsa kupanga chinthu choyenerezeka chimene inu mudzachichita, chimene ndidzakuuzani, koma ngati mudzatsutsana nacho, ndipo simudziwa amene inu mutsatirayo. Pakuti onse okhulupirira malemba anga nawachita, monga pakusamalitsa sabata, iwowa amakhala kuti anyamula likasa langa la Ine Yehova Mulungu wa makamu. Ine ndine Yehova. Koma ngati simuchita ichi, likasa langa simunalinyamule konse ayi. Bwererani pambuyo ndipo mukanyamula likasa langa. Likasa langa mudzalinyamula ngati inu mudzasamalitsa malamulo anga onse khumi, nimusunga sabata moyenera, ndipo malamulo anga mudzakhala kuti mwawakwanitsa, ndipo likasa mudzakhala kuti mwanyamula. Ndidakulengani ndekha ndi manja anga yawo. Panalibenso wina amene akupangani inu. Mwa inu ndinayika moyo, ndipo ndinayika nzeru kuti muzilingalira ndipo muzichita chimenecho ngati chili choyenera. Ine ndine Yehova. Posakhalitsa mudzaona mwana wanga ali nkudza mulengalenga, ndipo adzasonkhanitsa msonkhano wa anthu onse pa dziko lonse lapansi, ndipo mitundu yonse ya wanthu. Ndipo inu nonse amene munatsata zakunena ine, ngakhale mwana wanga Yesu, mudzadza pa iye. Koma ngati inu munasamalitsa za inu nokha, pamene mwana wanga Yesu adzadza kwa inu, mudzamutenga kukhala mdani wanu ndipo mudzathawa. Pakuti palibe munthu wina aliyense amene adzabisala, pakuti kuwala kudzakufikirani. Ndipo ndikuuzani kunena kuti wina ndi mnzake adzaonana. Ndipo sikudzakhala mdima, chifukwa kuwala kudzafika, kuwala ndiye mwana wanga Yesuyu. Pakuti dzuwa lidzadetsedwa, ndipo sikudzakhalanso mwezi, koma Yesu ndi amene adzawalitsira inu. Kodi munalandira mwana uyu kukhala mpulumutsi wa moyo wanu? Koma ngati munakana iye, ndipo inenso munandikana. Koma ndikudziwitsani kuti iye anabwera kuno ku dziko lapansi kusakasaka chotayikacho kuti chipulumutsidwe. Koma ena alipo amene sadziwa iye. Kodi mulipo amene inu munakana Yesu kukhala mpulumutsi wa moyo wanu? Mulandireni iye kuti akhale mpulumutsi wa moyo wanu. Lapani, batizidwani, pakuti iyinso ndi njira ina yakupulumutsidwa kwa inu. Lekani zoyipa nimutsate iye. Mudzasakasaka choyipa kufikizana mpakana liti? Poti simudzaweruzidwa ndi ntchito zanu? Pakuti munthu sadzaweruzidwa iye asatadziwa uchimo wake, koma iye adzauzidwa chimene iye anachita, ndipo kenaka adzalandira maweruzo ake. Uku ndiye kudzakhala kuweruza kwa mwana wanga. Yendani mu njira yake yakupapatiza, funafunani ndipo mudzapeza kwa iyeyo. Tulani mitolo yanu imene mwayisenzayo yolemerayo, monga uchimo wa padziko lino lapansi, for sungathe kukupulumutsani uchimo umenewu, udzakuonongani. Pakuti ntchito za uchimo si zanga koma nza mdyerekezi. Iye adadza ndi ntchito izi kukupatsani inu, ndi cholinga chakuti mukapanga inu izi, mukhale ngati pamaso panga pa ine Yehova, wokulengani mwandichokera. Tsono inu simudzachokera ine, chifukwa yense wochokera ine adzalandira maweruzo malingana ndi mmene iye anachitira. Dziwani ichi, pakuti Yesu akubwera kudzatenga onse okhulupirira ngakhalenso osakhulupirira. Pano pa dziko lapansi uthenga udafalikira pena paliponse ndipo anthu ochuluka adali kugwira ntchito iyi, zimene zimasonyeza kuti anthu amalima. Kulima m'munda, kudzalamo mbewu zabwino, kapena kuika mbewu yabwino m'mitima ya ana a anthu, imene imasonyeza kuti mitimayo yabereka chipatso chabwino. Tsopano Yesu akubwera kudzatuta. Yesu akubwera kudzakolola. Monga munthu amene amati akalima m'munda mwake, ndipo amadziwa kuti zakudya zanga zakhwima, amapita kukazichotsa ndi kuziika mu nkhokwe. Yesu akubwera kudzakolola anthu padziko pano, akubwera kudzatenga anthu padziko pano, kuti akasankhe zoyenerazo zikakhale malo oyikika, ndipo zoyipazo zikaponyedwe ku dzenje, kumene kuli kumtaya, kumene kuli ku jahena, kumene mudzalira ndi kukukuta mano. Ndipo ndikuuzani kuti sikudzapezeka choyipa china chilichonse malo amenewo, koma choyipa china chilichonse chidzatutidwa kudzakhala malo ngati awa. Kodi lero mulapa? Mulandira Yesu kukhala Mpulumutsi wa moyo wanu wa inuyo? Pakuti Yesu akubwera kudzatuta. Ndipo ngati mudamva mawu kuti musiyeni namsongole ndi tirigu zikulira limodzi ndipo zidzaoneka potuta, Yesu akubwera kudzatuta. Monga mbewu zimene zinaberekedwa muno mu dziko lapansi kuchokera m'mitima ya nawo anthu mauthenga amene amamva osiyanasiyana, ena abereka zipatso ndipo ena sanabereke zipatso, koma zidzaoneka potuta. Ine ndine Yehova. Pepani. Musatigwetsere msozi moti tikupepesa pamaso pa ife ana anu amene takuchimwirani kwambiri dziko lonse lapansi. Inu mukamakhetsa msozi kumakhala kuti msoziwo simukugwetsa ulere, mukugwetsa chifukwa chakuti chakuyipirani. Koma ndikukupepesa, ndikupepesa, kupepesera anthu anu, dziko lonse lapansi. Ifeyo tachimwa ndipo tapambuka pa mawu anu. Ndipo ndi zomveka ndi zoonadi kuti ife tinasochera. Mutikhululukire Yehova. Ndi zoonadi tikuyenera kutsata mawu. Ndipo ngati titatsata mawu, tidzakhala nawo moyo wosatha. Mukatamandike Yehova mwini zonse. Mulandire ulemu Yehova. Ulemu ndi matamando zimke kwa inu. Zikomo chifukwa chondikomera mtima. Palibe munthu amene angakuoneni inu nakhala ndi moyo. Koma pakuti mwalola kuti zitero, dzina lanu lilemekezeke. Ndakopeka mtima chifukwa cha chifundo chanu chosatha, pakuti ulemerero wanu ndi ulemereronso wosatha. Mukatamandike monga Mulungu mumayankhulira ndi azitumiki anu. Kotero, Mulungu wanga, inenso pokhala munthu wochimwa, mundikhululukire, pakuti uchimo wanga sindimayeneranso kuti mukhoza kundionekera motere. Yehova, ndinu Mulungu wamphamvu. Yehova, ndinu Mulungu wamkulu. Yehova, ndinu Mulungu wosatha. Yehova, ndinu Mulungu wosaguga. Yehova, ndinu Mulungu wamoyo. Yehova, ndinu Mulungu wamphamvu yonse. Ulemu upite kwa inu Yehova. Yehova, Mulungu wamkulukulu. Yehova, Mulungu woopsa. Yehova, ulemu wanu. Ndilibe choti ndikhoza kupatsani, koma ndatsegula mu mtima mwanga kuti Yehova muyese mogoneramo pamodzi ndi mwana wanu Yesu. Yehova, Yehova, zikomo Yehova, Yehova ulemu wanu. Okondedwa omvera, kuda kulikonse kumene muli, alemekezeke Yehova wamkulukulu zedi amene anandionekera. Zitatha izi Yehova anandionekera. Chiyambire asanandionekere Yehova ndinadzaona Yesu. Ndipo Yesu iye adadza ndipo iye anati, Naphiri, tabwera kuno. Mosakhalitsa ndinaona kuti ananditenga mkono wanga, anandigwira ine, ananditengera kuchipatala, ndipo ndinaona kuti kuno nkuchipatala, ndipo chipatalachi ndachidziwa kuti nku Queens. Ndinapeza munthu wodwala atagona pa bedipa. Munthu wodwalayu atagona chagada, ndipo ndinapenya kuti maso ake sakuphethira, akungoyang'ana, koma ndimaona kuti akupuma pang'ono pa mtima pake, koma sakuyankhula manogoneramo momwemo. Ndipo Yesu anati, Naphiri! Ndipo ine ndinati, Ine Ambuye. Ndipo iye anati, Waona izi? Ine ndinati, Ambuye, ndaona. Koma nditaona, okondedwa, zinandikhudza kwambiri kuti ndichaninso nanga munthuyi. Yesutu adakhudzidwa, anati munthuyi, ona mene alilimu, apapapa angalapenso, apa angapemphere, angapite ku chalichi apa, tamuona mene alilimu, mumtima mwake mulibe mawu a Mulungu, ndipo choonadi pa iye chasowa, palibe. Kodi ukudziwa kuti anthu oterewa akumabwera mu ufumu wanga uno, okhudzana ndi Atate wanga? Ndipo ine ndinati, Ambuye, pafika apa munthu uyu sangathe kuyankhula. Bwanji osamulola kuti abwererenso ku dziko lapansi akhale ndi moyo, kuti alape? Ndipo Ambuye anati, Nthawi yake yamuthera. Munthu nthawi ikamfikira yotere sangathenso kuti akhoza kulapa. Cholinga chimene ndakutengera malo ano Naphiri, wachenjeze anthu. Isanakufikireni imfa, lapani, pempherani. Inu chitani zimene Ambuye wanu adakutumani kuti muchite. Kwaniritsani zimene Yesu adakuuzani lisanakufikireni tsiku ili. Ndipo ine ndinati, Ambuye, ine ndikanena. Ndatati tabwera kuno, adatigwiranso mkono wake omwewu wamanja. Abale, tinakafika manda, tinapeza manda. Ndikati manda, ndikuti kumene kumayikidwa anthu. Ndipo Yesu anati, "Waona ndumbira zonsezi?" Ndipo ine ndinati, "Ambuye, ndaona." Ndanati, "Apapatu pagona anthu ochuluka, ndumbira ina iliyonse pali munthu. Koma anthu yawa, mizimu yawo ngati idachita bwino, moyo wawo ngati udachita bwino, enawa anasungidwa malo oyenera, enawa adasungidwa malo osayenera, mizimu yawo. Koma pamene ndikubwera apatu, chimene chitadzachitike, anthu onse, ngati udamva kuti ogona m'manda adzadzuka, ndipo adzadzukadi, koma adzadzuka molingana ndi mmene iwo analili, mmene ankachitira pa dziko lapansi. Anthu adzadzuka ndi uchimo wawo pano pa dziko lapansi. Ukawachenjeze anthu kuti, inu anthu inu, munthu akabwera pa dziko lapansi pano amakhala ndi moyo. Akakhala ndi moyo amayembekezera kufa. Koma akamafa, chokhumba cha Yehova amafuna kuti munthu afere ali ndi Ambuye, ali woyera. Koma anthu akufa ambiri ali mu uchimo. Kodi mukafa, ntchito zanu zimene inu muli nazo, simudzatinyamula ntchito zonsezi mwapita nazo? Kodi ukafunse choncho, ndi ntchito zanji zimene mwanyamula? Ukafunse choncho, kodi mwanyamula katundu wanji? Ukafunse choncho. Ndipo Yesu anati, "Ukawachenjeza kuti munthu adzaweruzira pa dziko lapansi polingana ndi ntchito zake." Ndipo anati, "Naphiri, bwera kuno." Ndatitengesa malo ena. Ndakafika kumeneko, ndapeza kuti kunali munda. Mundawu unali wolima bwino, ndiye munadzalikamo mbewu. Ndipo Yesu mbewuzo anaziona, anaona kuti zakhwima. Nde Yesu anati, "Tapenya mbewuzi." Ndene naziona kuti mbewu zike zakhwima, yafika saizi oti munthu akuzokolola. Nde anati, "Tsopano ndikufuna ndikolole." Nde munda muja adalowa, ndi amachotsa zimene anadzalazo zoyenera, zimene zinali zosayenera amazisiya momuja. Ndipo Yesu anati, "Waona zimene zikuchitika yapa? Ndikuchotsa mbewu iyi imene yoyenera, imene ndinadzala. Nde muli mbewu zina zimene zangozimerera zokha zokha. Nde ndikuchotsa mbewu yangayi kuti nkaisunge." Nde ndinaona kuti mbewu ija amayisunga mu nkhokwe, ndi amaponya nkhokwe. Nkhokwe ndikuzidziwa pano pa dziko lapansi. Ndi amaponya mu nkhokwe. Ndi Yesu anati, "Fanizo la ichi kuchidziwa?" Ndene ndati, "Ayi." Ndi anati, "Kubwera kwanga kwa ine ndikudzatenga anthu amene ali woyera mtima. Anthu osayera mtimawa adzatengedwa nakaponyedwa malo amene ali woyenera kutani, kuponyedwa. Koma woyera mtima wonse adzayikidwa malo osungira amene anakonzeredwa, kuti malo akonzedwa adzakhala anthu olungama, adzakhala pamenepo. Ukawauze anthu, Naphiri, kunena kuti, kodi inu, mmenenso abwera kudzatenga anthu pa dziko lapansi pano, inu mwakonzeka? Chifukwa dziko lapansi uli ngati munda. Mundawo munadzalidwa mbewu. Mbewuzo ndi anthu wolima mundamo ndi azibusa osiyanasiyana dziko lonse lapansi amene akulalikira uthenga wabwino kuti anthu amve uthenga wabwino, alape. Akalapa, akhale olungama ndi angwiro. Tsono anthu akulalikira uthenga wabwino, koma ena sakulapa ndipo ali mmene alilimo chibadwireni chawo. Kodi Yesu mmene akubweramo adzakupezani muli otero? Nanga akadzakupezani muli otero, chotsatira chanu chidzakhala chiyani? Adzakuweruzani molingana ndi ntchito zanu. Naphiri, ukafotokozera zimenezo. Ine ndili pano kukuwuzani zimene Yesu wandionetsa ine. Wandionetsa lero lila Sabata kunoko kukachisi la Sabata, lero la Sabata. Wandionetsa lero lila Sabata, leroli. Mwina ndikozonena kuti mwina nthawi iyi kuthamangira mwina 10 o'clock, komano sindikudziwa kuti lero ndi date chani. Mtumiki wa Mulungu, date chani? Lero date 27. 27 mwezi wa Juni, 27 mwezi wa Juni. Okondedwa omvera kuna kulikonse kumene muli, tatiyeni tilape, tilape, tituluke kuchoipa, tisiye zonyasa, tileke kuba, tileke kupha, tileke nkhwidzi, kaduka, jealousy, njiru, kusaweruzika, matatano, kuphoda, kudzikuza, linde, kudzimva tokhatokha, kutumikira milungu, kudya nyama zakufa zokha, nkhumba, mbewa, inde zodetsedwa, abaka ndi zina zotero. Tiyeni tisunge zimene Yehova adatiuza. Tizisunga tsiku la Sabata, osagwira ntchito ina iliyonse, kumangompembedza Yehova, kuti ine Yehova nditi Yehova Mulungu wabwino. Inetu ndayankhula zimene Mulungu wandituma kuti nditero. Koyambirira adayankhula Yehova Mulungu wa makamu, kenaka Ambuye Yesu, ndi mmene mukumveramu ndatanthauzira zimene iwo anazionetsazi. Kotero Mulungu akudalitseni kuna kulikonse kumene muli. Uthenga ukakufikirani, mwapatsa anthu ena kuti adziwe chimene chikuyenera kuchitika pamene Yesuyu akubwera posachedwa kudzatenga anthu ake. Mtendere ukhale kwa inu kuna kulikonse kumene muli. Tipemphere. Olemekezeka Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, Yehova Mulungu wamakamu, tikutamandani, tikukwezeni inu Mulungu wokhulupirika, pakutinso palibe Mulungu wina amene tingamkweze koposa. Kotani kulemekezeka dzina lanu, pakuti dzina lanu ndiloposa mayina onse. Ulemu upite kwa inu chifukwa cha chifundo chanu, maka kukoma mtima kwanu kumene Mulungu munakwaniritsa kutiyankhula ife. Ndife ndani, anthu ochimwa ngati ife, anthu olephera ngati ife, operewera ngati ife, amene sitikwanitsa kana kalikonse? Mulemekezeka ndi kutamandika mu chimenechi, Yehova, chifukwa cha mtima wanu wachikondi. Ndidakuonani, Yehova, nthawi imene mmatulutsa ana Igupto. Inde, mumawayankhula kudzera mwa Mose, mumanena zinthu zochitika zosiyanasiyana zimene mayankhula anthu akucholinga chokuti apulumutsidwe. Ifenso mutichitira chimodzimodzi, Yehova. Ulemu upite kwa inu. Komanso Yesu pamene wamtanda, mutamandika ndi kukwezeka chifukwa cha chifundo chanu chosatha, chifukwa inu mwayimirira kufuna kupulumutsa anthu anu pano pa dziko lapansi. Inde, mtima wanu ndi wachifundo, munasiya ulemerero wanu kudzafera dziko lapansi, kudzalanditsa chotayikacho. Nchifukwa chake, Ambuye, munati tikadzaona imfa yanu, wina aliyense adzalapa ndi kukhulupirira dzina lanu kuti Yesu ndi Ambuye. Kotereko, Yesu, mukalemekezeka ndi matamando ochokera pa dzanja lanu. Mukakule, Yesu, chifukwa chifundo chanu. Koma imvani kulira kwathu ife ana anu pa dziko lino lapansi. Ambuye Yesu, tili ndi uchimo, mutikhululukire. Tachimwa zochuluka, mutikhululukire. Sitimaweruzika, mutikhululukire. Mutilondolere njira yoyenerezekayo. Ambuye, musapsa mtima monga mwa chifundo chanu. Tichitireni chifundo ndi ku nthawi zonse. Tapemphera utamanda kwa mtima kwanu. Ameni and amen.